Saya dari Canggar Saya Purnama. Jangan lupa subscribe Dul Kenari. Udah. Hah? Udah belum? Ini kan gue yang rekam. Oh, ya Allah. Kan bajunya sama, lihat dong. Ini udah belum? Udah. Ayo deh. Sampai 7 menit deh. Gue paling lama sih 10. Pakai itu kayak Midun, videoin pinjem. Midun apa? Videoin nyanyi. Oh iya. Itu masih banyak nih baterainya nih. Baterainya masih banyak. Dek, sini aja biar anak-anaknya kemari. Iya, ntar. Lo sini aja. Iya, nah anak-anaknya di sono, gue suruh ke sini. Suruh kemari.